Minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah, tuntut olehmu akan ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Yang mana dalam hadis tersebut adalah neusuroh nibak geutanyoe adalah tuntut ilmu. Yang mana ilmu tersebut adalah al-ilmu imamul amali. Ilmu nyoe adalah imam beramal. Yang mana lé geutanyoe apabila taberamal tanpa ilmu, maka amalan geutanyoe sia-sia, yaitu lara. Maka tiep-tiep sesuatu perkataan ataupun kerjaan-kerjaan geutanyoe dalam kebaikan, baik ibadat maupun sebagainya, nyan mandum membutuhkan ilmu. Pakon tapeugah meunan? Dikarenakan sidroe ureuëng hana ilmu, yaitu ibaratkan lagée umpama lat-lat bak pha leumo, ha, ban. Yang mana lé geutanyoe neutuntut ilmu, neutuntut ilmu supaya lé geutanyoe, yaitu benar dalam mengerjakan amalan kebaikan. Yang mana dengan ilmu, amalan geutanyoe hana sia-sia. Tapi meunyoe hana ilmu, amalan geutanyoe rugoe. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pulang lé geutanyoe nyoe nyang na di gampông-gampông, bahwasanya tuntut ilmu nyoe hanalah brat bagi geutanyoe, artinya tiep malam Jumat lé abi geutanyoe bersama na diadakan, yaitu pengajian umum di masjid geutanyoe nyoe. Maka lé geutanyoe malam-malam laén ka tapeuabéh watée taduek-duek bak keudè kupi, maka tok simalam, yaitu malam Jumat, lé geutanyoe taböh tatinggai droe teuh demi, yaitu talangkah, yaitu nibak pengajian nyang na di malam Jumat. Karena han mungken geutanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh kawen nyoe tajak beuet lagée aneuk-aneuk geutanyoe, han mungken lé, karena hana soe mita nafakah. Adapun bagi droe-droe santri, nyan beugét-gét lah neutuntut ilmu. Mudah-mudahan deungon na droe mandum dalam dayah, maka agama geutanyoe di masa depan yaitu kokoh, yaitu han ék dipeuancô rawe oleh nyang namanya kaum-kaum yang menyesatkan. Maka jinoe kheueh gata-gata, wahai thalabah-thalabah semuanya, peudong, yaitu glang gaki beukokoh, supaya masa ke depan gata-gata banmandum, yaitu beujeuet keu ureuëng nyang beuguna bagi nusa dan bansa. Béklah jeuet keupada ureuëng nyang peurusak, yaitu agama. Karena sangat berbahaya lé geutanyoe apabila teuma hana ilmu lé geutanyoe. Bacut jipeutamong aliran awaknyan, langsong geutanyoe meukleupek-kleupek. Artinya, lé geutanyoe hana tatu'oh tinjau nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah. Maka deungon na ilmu, lé geutanyoe tatu'oh teuh beutôi teuh salah. Salah saboh jalan yaitu untuk geutanyoe nyang namanya meninjau, mempertimbangkan mana yang benar, mana yang salah, yaitu pelajarilah benar-benar ilmu mantik. Yang mana ilmu mantik nyan adalah ilmu timbangan, timbangan perkataan seseorang. Apakah peue nyang jipeugah nyan beutôi ataupun hana, nyan deungon na ilmu nyan lé geutanyoe tatu'oh. Tapi meunyoe hana ilmu nyan, sang-sang peue nyang jipeugah lé kaum-kaum menyesatkan nyan beutôi mandum. Karena lé kaum menyesatkan nyan adalah mempunyai berbagai cara. Karena meunyoe memang awaknyan hana jeuet jisapeue, hana mungken jitreun dalam dunia menyesatkan orang. Maka meunyoe meunan, lé geutanyoe membutuhkan ilmu mantik tersebut. Nyan adalah ilmu sampingan. Tapi beuteupeue lé geutanyoe, ilmu nyang paleng utama yaitu ma'rifatullah, mengenal Allah. Kiban cara geutanyoe mengenal Allah? Yaitu lé geutanyoe dengan mempelajari ilmu tauhid. Nyang mana ilmu tauhid nyan geutanyoe tateuoh peue esa Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, até geutanyoe han siga saho. Peu kheueh beutôi na Allah Taala, peu kheueh hana, han meunan. Meunyoe geutanyoe na ilmu tauhid. Tapi lé geutanyoe meunyoe hana ilmu tauhid, sineuk bijéh mantong jitiek lé awak, yaitu menyesatkan ataupun awak filsafat, nyan lé geutanyoe akan goyang. Sang beutôi lagée peugah lé awak nyan, padahai peue nyang jipeugah nyan adalah mandum-mandum kon. Nyang keudua yaitu membutuhkan ilmu, yaitu ilmu fiqah. Nyang mana ilmu fiqah nyan adalah ibarat, yaitu tanaman. Taulang bacut likot, tauhid adalah ibarat tanoh. Nyang mana ban kana tanoh, lé geutanyoe membutuhkan nyang namanya tumbuh-tumbuhan. Ban ka tapula lé geutanyoe yoh masa di dalam donya, maka uroe akhirat geutanyoe na peue tapeutik. Dan apabila lé geutanyoe yoh masa dalam donya don, artinya hana tateupeue sapeue, atau biasanya jikheun lé awaknyan no permansepai, maka lé geutanyoe nyan uroe akhirat suah taraheueng nibak ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé. Óh lheueh nyan ban kana, yaitu tumbuh-tumbuhan, lé geutanyoe tentunya membutuhkan untuk menjaga kokoh tumbuhan geutanyoe nyan, bék jikab lé kaméng dan sebagainya. Tentu membutuhkan iéleumé tasawuf, nyang mana iéleumé tasawuf nyan adalah iéleumé nyang peubatas peue mantong nyang ka lheueh tapula lé geutanyoe yoh masa dalam donya. Peubatas sehingga deungon na iéleumé nyan, lé geutanyoe peue nyang ka lheueh tapula nyan han gadôh. Karena apabila lé geutanyoe hana iéleumé tasawuf nyan, sang peue nyang tapeubuet iduek peunyakét ria. Seudangkan geupeugah peunyakét ria nyan ipajoh amalan geutanyoe lagée apui pajoh, yaitu kayée. Nyang keu meunan hana treb laju gadôh. Ban ka meunan, ban kana lhée boh iéleumé nyan, maka geukheun lah geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang mantap dalam berilmu. Artinya lé geutanyoe bék óh meumada glah limong ataupun glah nam nyang ka tateubiet dayah. Beuna tateupeue lé geutanyoe paling berbahaya yaitu ureuëng-ureuëng nyang teubiet dalam meununtut yoh masa ureuëng masa tenggang. Artinya ineuk pakék lé ureuëng ka lam gapah óh lheueh ka tateubiet. Karena pakon meunan? Óh watée lé geutanyoe tapeubuet salah, lam gampông nyan na ureuëng sidroe nyang meungeutahui dari geutanyoe, geukheun lé ureuëng nyan, "Wahai aneuëk meutuwah, nyan lé gata salah tapeubuet." Putra raseuek lé geutanyoe, "Hai Teungku, awai lôn jak beuet ngon droeneuh." Nyang keu nyan tutoe-tutoe ureuëng-ureuëng nyang teubiet dayah, yaitu dalam trok masa teubiet. Artinya lé geutanyoe butuh mempertahankan, yaitu sampoe geutanyoe dak meujeuet tuha tinggai dayah. Nyan ban. Karena pakon peugah meunan, barang nyang treb-treb adalah timoh. Sibarang barang kapeue nyang treb nyan timoh. Nyan ban. Maka lé geutanyoe apabila sampai tuha di dayah, insya Allah geutanyoe akan tumbuh. Dan syarat sagai, geutanyoe bék putus asa dan beuna meuulang dan sebagainya. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hanya inoe sagai, bék lé tapeupanyang. Mari keuh sama-sama geutanyoe tabaca limong boh rukun dalam doa al-khutbah, nyang mana Jadi apabila na salah, kejanggalan dan sebagainya, maka mudah-mudahan Teungku, yaitu gantoe, apabila Teungku tegur, apabila sanggup, mohon Teungku gantoe. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقم الصلاة.